Sanibonani molweni nenamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Hayi ke sana uNomalanga noKwenzo bavele bahlala kanye kule sofa azimele kuyo ke uSibongile. Bancokola ngescan ke esihlala kwi-wallet kaKwenzo. UKwenzo uthi hayi kaloku nawe uBoy uhamba nawe nam ke ndihamba nale into. Wabe ke sebuza ne-appointment ke elandelayo kuba inini lonke ke xesha bancokolayo uSibongile ulapha emva kwesofa. Hayi akukubi kuSibongile akazi noba makathini. So uNomalanga uthe ke i-appointment elandelayo uzayijika kwidayari akakho sure futhi ke iyamdika ke le question kaKwenzo vele abe mbi ebusweni. So uKwenzo ke uye wathi ke ulambile ke uNomalanga ke waphakama esithi uyojonga uNomfundo uba akanokwenzela benzela na into etyiwayo. Uthe xa ethi yahamba ke kwazi Nomfundo caba uve ugulukuqu otshoyo emva kwesofa. Wathi xa ejika ejonga akabona nto inoba mbona nje isithunzi somntu ohambayo but akaboni wangathi ubona into zakho. Uthe ebuza uba kuKwenzo ubonile na? Wathi uKwenzo hayi kabonanga nto. Ubuza uba kwenzekani? Wathi omnye hayi bendicinga uba wayeka kanjalo. Akamincanga ke bethuna uSibongile uvalo luphantse laphuma ngaphandle ngapha kwesofa. So uye ke ezindlini zabasebenzi ke uSibongile ezisola ke ncokola Nomfundo ngokuba eze phaa ethi hayi ndibe sisibhanxa nokungokuza apha. Nomfundo kwabemsizela ke ethi makagqiba aphungele eti engadanga ubonwa mntu apha. Bathe besahleli ke besathetha kwavele kwangena kanye uNomalanga. Ovele wafika sedelela ke sithi yho ndilivile manivuma le perfume e-cheap. Wabebuza ukuba ufunani apha. uNomfundo uthe xa ethi yamphendulela ke uSibongile wabe sebuza omnye uba akakwazi noSibongile uthetha. Wathi ke ndicela usishiye sike sincokole. Nomfundo ke uye wacela uba uzungamphathi ke uSibongile. Hayi ke nyani waphuma kuNomfundo wabashiya wabayi-2. uNomalanga washiyeka ekhwela ezehlela ke kuSibongile ethi wena u-obsessed ngoKwenzo na okanye uyamstalker ndibize namapolisa okanye. uSibongile uthe xa ithi hayi sisiNomalanga bendize akamnika kwa-chance ke uNomalanga yoba makaphendule esithi ubuthi ubuzokwenzani. Ubuzojonga uba mna nomntu wam siphila impilo yethu sisakha ikusasa lethu siyiphila kanjani. Ubuzojonga uba unjani xa ehleli nomama womntwana wakhe emntwana wakhe wokuqala indlalifa yakhe. So ubone kwanele sowuqokelele yonke into ke uzoyibhala kulaa dayari yakho xa sowubuyela le emahlathini kowenu. Uzobhala uba abantu uba aba-rich baphila kanjani. Ethi come on Sibongile sihloniphe sowulusizi ngoku nawe. Wamshiya apho engakhange aphendule ke uSibongile oko elusizana ke nyhani. Wemka ke naye ukubuyela kuwabo. Kucaba kuNomalanga uye waya kuripota ke kwibhosi yakhe uGcina. Bathe gqi ke sebehamba babayi-2 ke bebiza uNomfundo bembiza nje ngathi babiza inja bekhwaza ngomnwe. Hayi ke bebhizi ke pheka uNomfundo wabesesiya kwabesebuza ke omnye uba uzawusixelela into ubutanaso usenza nalo mthakathi apha. Wathi uNomfundo hayibo kangomthakathi. Hayi ke wathi ke uNomalanga ayawuziva. So ungafihla lo mntana apha angaziwa ngabantu bakwaDlamini emveni kokugqisa uzomdifenda. UGcina ubuze uba ebezofunani apha. uNomfundo ke uthe wayeshiye ii-portfolios zakhe uSibongile apha. But ke hayi ungakulinga usenze idumo. uNomalanga yena ubuze uba umxelele nange-pregnancy. uNomfundo uthe eyiphi yona i-pregnancy. Wemeke xa ke uNomalanga engazi noba makasathini ke ngoku uGcina uthi thetha mani umxelele na. Wathi no. Wathi ke makuhlale kunjalo ke so that sonke sizoba happy. Bathe xa behamba ke wathi uNomfundo nirongo le nto eniyenzayo. UGcina wathi ke wena le nto uyenza kumampetheni erayithi ufuna sikuqhwabele izandla. Wabe semshiya eme apho ke khwaza kuNomfundo esithi nizawutsha nina. Khange bamoye ke babe beqhubeka. uSibongile ke ubuyile ke kowabo besebalisa ke usizi lwakhe balisela itshomi yakhe ke uZintle uba kwenzeke ntoni eThekwini. Ethi yho bayathandana aba bantu ndaze ndasesibhanxa ndilandelana noKwenzo. Ethi ingase ndingathatha intliziyo yam ndiyihlambe ibe clean ikhohlwe nje ligama elithi Kwenzo. So ke uye wathi ke engqengqile ke elusizi kunjalo kwangena i-SMS ethi uthathiwe eUniversity of North West. Wabe sekhwaza utatakhe ke onwabile ke embonisa imessage. Kwabe kumnandi ke kuhagwana ke apha kutatakhe wabesemnikeza kwakhwazwa noSangweni. noSangweni weza wafika waboniswa naye imessage. Wabe mnandi uSangweni esina esenza yonke laa nto ehaga usisi wakhe ke wabesithi utatakhe ke uyamvuyela ngayo yonke le nto nokuthi uzofunda kude. Ethi ucela nje ake afokhasi kule into azoyenza angamphoxi alibale njengalo mfana. Andazi uba unentloko etheni kodwa ke uyibizile utatakhe.
Nalapho-ke wemka kutatakhe emshiya kuSibongile ehleli noSangweni. Ushiyeke uSibongile ke enobuso nje obungasacacanga kamnandi ke ngoku ngenxa yale nto uba ezawuya eNorth West and icinga le nto uba ngeke aphinde ambone uKwenzo. Usale ekhwele ebhedini yakhe ke sithi North West. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.